Vanzeli di Marc. Inizi dal Vanzeli di Jesù Crist, Fi di Diu. Come che al è stât scrit in Isaie profete: Ve, jo o mandi il gno mes denant di te, che al prontarà la tô strade. Vôs di un che al berle tal desert: Splanait la strade dal Signôr, dreçait i siei trois. Al comparì Zuan il Batiste intal desert, predicjant un batisim di conversion pe remission dai pecjâts. A levin di lui dute la int de regjon, de Judee e di Gjerusalem, e si fasevin batiâ di lui tal flum Jordan, intant che a confessavin i lôr pecjâts. Zuan al jere vistût di pêi di camêl e al veve une cinturie di corean ator dai ombui e si passeve di zupets e di mîl salvadie. Al predicjave disint: Daûr di me al ven un che al è plui fuart di me, che jo no meriti nancje di sbassâmi a disgropâ la coree de sô cjalçadure. Di fat, jo us ai batiâts cun aghe, ma lui us batiarà cul Spirtu Sant. In chei dîs Jesù al rivà di Nazaret di Galilee e al fo batiât di Zuan intal Jordan. Biel che al saltave fûr da la aghe, al viodè il cîl a spalancâsi e il Spirt a dismontâ jù sore di lui a mût di colombe. E e rivà une vôs dal cîl: Tu sês il gno Fi plui cjâr, in te o ai metude dute la mê contentece. Subit dopo il Spirt lu sburtà tal desert. E lui al restà intal desert par 40 dîs, tentât di Satana. Al jere cu lis bestiis salvadiis e i agnui lu servivin. Dopo che Zuan al fo metût in preson, Jesù al vignì in Galilee predicjant il Vanzeli di Diu. Al diseve: Il timp si è colmât e il ream di Diu al è rivât. Po ben, convertîtsi e crodêt tal Vanzeli. Passant ad ôr dal mâr di Galilee, al viodè Simon e Andree, fradi di Simon, che a jerin daûr a butâ lis rêts tal mâr. Di fat, a jerin pescjadôrs. Jesù ur disè: Vignît daûr di me e jo us fasarai diventâ pescjadôr di oms. E lôr, bandonadis dal moment lis rêts, i lerin daûr. Lant un toc plui indenant, al viodè Jacum di Zebedeo e Zuan so fradi, che a jerin ancje lôr su la barcje a comedâ lis rêts. E ju clamà dal moment, e lôr, bandonât lôr pari Zebedeo su la barcje, insiemi cui lavorants, i lerin daûr. A van a Cafarnao. Alore lui, jentrât in dì di sabide te sinagoghe, al tacà a insegnâ. E ducj a restavin dal so insegnament, parcè che ju inscuelave come un che al à autoritât e no come i scrituriscj. Inte lôr sinagoghe al jere un om paronât di un spirit soç, che si metè a sberghelâ, disint: Ce isal fra nô e te, Jesù Nazaren? Sêstu vignût a ruvinânus? Jo o sai cui che tu sês, il Sant di Diu. Ma Jesù i cridà disint: Tâs e salte fûr di lui. Alore il spirit soç lu sdrondenà di copâlu, po al petà un gran berli e al saltà fûr di lui. A cjaparin ducj une grande pôre, che di fat si domandavin un cul altri: Po cui isal chel chi? Une dutrine gnove, insegnade cun autoritât, ur comande fintremai ai spirts soçs e lôr i ubidissin. E cussì il so non si slargjà di ogni bande, ma par dute la regjon di Galilee. Jessûts de sinagoghe, a rivarin in cjase di Simon e di Andree, insiemi cun Jacum e Zuan. La madone di Simon e jere tal jet cu la fiere e i fevelarin subit di jê. Lui si vicinà, le cjapà pe man e le fasè jevâ sù. La fiere le lassà e jê si metè a servîju. Sore sere, dopo lât a mont il soreli, i menavin denant ogni sorte di malâts e di indemoneâts. Dute la citât si jere dade dongje denant de puarte. Lui al vuarì une vore di malâts di tantes malatiis e al parà fûr une vore di demonis, ma nol lassave che i demonis a fevelassin, parcè che lu cognossevin benon. Tal indoman, une vore buinore, al jevà, al jessì e si ritirà tun puest fûr di man, là che si fermà a preâ. Alore Simon, cui siei compagns, si metè a cirîlu. E dopo di vêlu cjatât, i disin: A son ducj che ti cirin. Ur dîs: Anìn di une altre bande, tai borcs dulintor, par predicjâ ancje li, par chest di fat o soi jessût. E al lè predicjant tes lôr sinagoghes par dute la Galilee e parant fûr i demonis. I va dongje un levrôs e lu pree in zenoglon disint: Se tu vuelis, tu puedis smondeâmi. Sintintsi astrinzi il cûr, Jesù al slungje la man, lu tocjà e i disè: Sì, lu vuei che tu sedis smondeât. E a colp la levre si slontanà di lui e al fo smondeât. Po dopo, cun muse dure, lu mandà vie disint: Viôt di no dî nuie di nissun. Pluitost va fati viodi dal predi e ufrìs in testemoneance par lôr ce che Mosè al à ordenât pe tô purificazion. Ma chel, saltât fûr di li, al tacà a contâ cence soste e a publicâ il fat, di mût che Jesù nol podeve plui jentrâ libar intune citât, ma al restave lontan tai puescj plui fûr di man. Cun dut chel, par altri, la int e coreve di lui di ogni bande.